Väajen Sindach jinjen wie wieda met de Rieej von Bootschoft von daut goode Woakj. Un wie hauden een Sauz, waut wie säden: Ekj bu de Waunt, soo jäw mie noch eene Tiel. Un ekj docht, daut wudd eene goode Idee sennen, een Deepa Video vondoag hia to filmen. Dit sent de Offices, waut jebut woaren fa Lebenswasser Kjoakj. Un daut es Poat von een Mann fa Jesus Projekt, waut een Deel von junt unjastett haben. Soo aus jie kjennen seenen, daut kjemt bosich wieda un wie plonen daut hia en de näakjste poa Wäakj foadich to haben. Un krakjt soo aus wie hia dise Offices buen doonen, Nehemia bud uk, oba hee bud eene Waunt rom Jerusalem. De Waunt rom Jerusalem, dee wia fa 100 Joa entwei jewast. De Israeliten hauden aul emma jesajcht, wie woaren daut buen, oba daut kjeem never soo wiet. Un ekj denkj bät aun mien Läwen. Ekj un mien Dad doonen toop een Hus buen un wie doonen mieeschte von de Oabeit selfst doonen. Soo, jiedatmol hab wie veleicht een Dinkj meist krakjt foadich jemoakt, fälen bloos de latste poa Dinja noch to doonen. Wie haben veleicht bloos nich daut Jereetschoft doa krakjt to doonen. Oba wie sajen, jo, dit mott jedonen un wie woaren daut noch doonen. Oba Wäakj, veleicht Moonaten gonen verbie un wie sent drock jeworden met aundre Dinja em Hus to doonen un wie sent eendoont jeworden. Wie seenen daut doa veleicht bie ons bodat daut nich mea. Un ekj wunda, aus daut es, soo aus de Israeliten sikj feelen deeden. Wan see trigj no Jerusalem kjeemen, dee hauden groote Dreems un säden, wie woaren daut oppbuen. Dan wan see bat doa wieren, daut wia veleicht een kjlien bät doch too groot. Dee kjrieejen de Menschen veleicht nich un de Dinja, waut an fälen deed. Un nu fa 100 Joa wia nuscht passieet. Soo Nehemia kjricht dise Jeschicht to hieren. Un hee sajcht, jenuach es jenuach. Dit mott jedonen un ekj woa daut doonen. Un soo hee reist no Jerusalem un hee fangt aun de Waunt to buen. Un hee fangt de Menschen aun Moot to moaken, toom met am toop to buen. En Nehemia Kapitel 3 kjrie wie eene gaunze Rieej von Nomes von Famieljes, waut halpen dise Waunt buen. See säden, ekj bu de Waunt, soo jäw mie noch eene Tiel. Un soo jeit de Rieej gaunz derch, eemol kjeem wie bat een Oba. Un doa wieren een poa Menschen, waut doa nich Poat von neemen. See wieren veleicht een kjlien bät huach aunjeseenen, ooda veleicht een kjlien bät rikjere Famieljes, un dee säden, no, ekj go doa nich han to mie enschwinschen. Oba Poat von dee poa Menschen deeden aul de Israeliten Poat nämen. Un eent, waut de Israeliten en de latste 100 Joa nich hauden kunt doonen, hauden see nu foadich jemoakt en 52 Doag. Daut wia een Wunda Gottes, un nu kjenn wie seenen, waut wie kjennen erreichen, wan wie toop en Eenichkjeit schaufen. Soo aus see säden, ekj bu de Waunt, jäw mie noch eene Tiel. Wan wie dän Sauz mol nämen, wan wie sajen, ekj bu daut Rikj Gottes, soo jäw mie noch een Woakj. Wan wie nich eendoont woaren met waut doa brennt en ons Hoat. Wan waut doa brennt en ons Hoat es jiedatmol een Tieekjen, een Bewies von dän Roop, waut Gott ons haft jejäft. Veleicht hab jie aul lang dän Roop aul emma jefeelt, oba jie haben dän emma wajchjeschowen, jie sent eendoont jeworden. Veleicht Joaren sent verbie jegonen un jie haben daut noch emma nich jedonen. De Tiet es jekomen toom sajen, jenuach es jenuach. Dit mott jedonen un ekj woa daut doonen. Krakjt soo aus de Israeliten, wan dee toop schaufen deeden, dan kunnen dee de Waunt oppbuen en 52 Doag. Stalt junt mol väa, waut kjenn wie erreichen, wan wie aula toop aus Gott siene Kjinja schaufen doonen? Wan Gott säajent Eenichkjeit, toop erreich wie mea. Gott säajent junt, hat eene goode Wäakj.